Shibi nabi shakholekhele khumuchelemayo khulomba bebunyala bongelemo khuyimilisa washikholele naye bamurere elemo chimisango chewecho nga byokhwabisirekho abundulo khushili mushirimba shembale musino Industrial Park isina solongo uwe kamarumbiko umukosi Paul Zhang amileyo watimilila inzu ya masaba nifuma kama 20 kekhungona tsiafesi tsenzu ya masaba tsitwikhana imalukhu mu Industrial State Division. Kumukholo kuno kwabelenga kwitubiwakho numukuka uwe khataru uwe lukosi Judy Mike Mudoma wesi babelenga bawambisa khawo mulekhano khaza khutandikhisa kumulimo kwe khungona tsiafesi tsenzu ya masaba. Ekhune bikali byesi umunamakhuwa wefe Yasini Matende akhufuniye. This one for you. Yes. Ari lwanyuma lwokhwikhala musisolongo shebukuka bwe bamasaba niyo mukuka khataru bamasaba lunakhu lweshalelo amauchenelakho awo khumarumbi akamanyikhane nga Sino Industrial Park akanyolekhana mushirimba shembale nga nasisolongo we kamarumbi kano Paul Zeng niyo muchenisile. Lwanyuma lwokhuwakanila omukuka Zeng atsile mumoni nikhubakho nitsinganikha atwela nikhwakanisa enzu ya masaba fuma 20 nga babawere khubona ndi bakarambisa chimilimo chikhali mitwela ta. Niye Prime Minister wenzu ya masaba Ambassador Ulimbwa Peke asonzolelwa shina bachenilekho kamarumbi kano ka Sino Industrial Park atwela nikhusima gavumenti khulwe khufukilisa bayindifu bano khura kamawumule mu Uganda nikhurera entsowa-tsowana. Kwa invitation ya chairman Paul kwaba meeting nga tsinakho tsirano sese nomukuka akhuwenza busale wafukilisa kana akhuwenzele busale khuyeta khungona tsiofisi tsiomukuka imaluno so shalelo yamakhubafolako mwene khulangile wakhwakanye bulayi khubele bandu ambi 20 Paulo chairman khulangira ano khulondelele meeting yakhuba nenga tsinakho 5 umukuka ni nase Prime Minister nga khumusabakho khuyeta khukhonelakho office yefe tyomukuka imalungu kusima nabi akhulangile khuletse delegation lunakhu lweshalelo wakhwambisile buyeti bwa 20 million. So mwisila lye bamasaba khusima government ya Uganda khukhurera ba investors balayi bali ni kamakhono kekhukaba ate wakhung'ang'asale nga busale bweyongele kana khuyete khwombekha ofisi yomukuka ibungutoto. Umukuka we bamasaba wa khataru Mike Jude Mudoma atsile mumoni khusima Paul Zeng khulwe khubakanisa kamawumule kano. I thank you for the gift you gave us of 20 million shillings. It is going to put some facility to our institution, but I would invite you physically to come and look at it, because you can even go ahead and solicit from other friends and help and we improve on the reputation of our kingdom, I mean on our offices and the palace for your king. With those I thank you. Omukuka nga amalilisa alombele Paul Zeng khubona ndi arawe namba ikene yetekho babana bamasaba atwela ni bamasaba khuyilila atwela khubona ndi bafunamo atwela ni khutsowatswana nga khuno khusitsana khwama khusino Mbale Industrial Park lwanyuma lwe khuba ndi paka ino. Our purpose of coming here is now solidified your presence in my kingdom. I can assure you, you'll get full support from my kingdom, and I'm going to be your spokesperson to ensure that this park expands even to other parts of the kingdom. I want you also to ensure that my people here benefit from this institution by involving them in business enterprises. Matende Yasini niyo usakhile likhuwa lino ulatere faine ye bwamanyanga.